Caliak di ibu batang anau tumbuh hendak rago ka ditanam gadang ndak usah ka dipupuk barabuik sige nak memanjek. Batangnya gadang mengandung sagu makanan anak sanagari jo kudo-kudo malamaan. Yo. Sagu anau tu dibuat orang ke kelamai na meretek-retek tu. Ku ndak lompong, ku ndak cindu. Cindua na rancak je sagu tu coklat bentuknya. Tapi kalau cindua pandan bentuk selemonya. Alah habis sagunya tu dicampaan orang ruyuangnya. Indah. Ruyuang diambil ke pincuran kok dikabuang di balah-balah elok ke lantai jo ke kasau ke pagar na rancak mana. Buah lama nironyo manih. Kok diabuih menjadi saka.